Amen. Tu-in ah eite hatna, eite siamna khat zong kihel lo, Pasian hong itna hang bekbek in ah 2017 October kha, kha kim, Khuado khuahun sung a tung hi ta a, Pasian hong hehpihna lian a, tuni bangin ah Cimnuai sanggamte naute tawh Pasian biakkhop theihna i neih theih manin ah Pasian tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Pasian min phatna nuamtak i zat khit ciangin ah Pasian kammal lungngaihna hun tomno cik khat zang dingin vekpi in ah hong zawn nuam ing. I lungsim i ngaihsutnate a tuamtuam khempeuh gawm khawmin i sin maban Efesa Lai Siangtho a lian 6, kum bei kuankuan a lian 6 zong tung ta, i zawh kuankuan hunah hih thu lungngai khawm dingin a thakin hong zawn nuam ing. Tu zingsang i sin ding pen Efesa a lian 6 a neu 5 panin ah 9 sung, a lian 6 a neu 5 panin 9 sung hi in, hih lai munah hong kilak ding a simkhawm ding i hi a, ahi zongin i sim sungsung in ah eite thangah dan in ah i handphone sung panin Kawl lai tawh, Mang lai tawh, i Zo lai tawh en nuamten zong i et theih ding hi a, ahi zongin tua mah in ah Pasian kammal simkhawm le hang ci-in ah hong zawn nuam ing. Masa penpen in ah a lian 5na, sorry, a neu 5na i vekpi in ah simkhawm ni, silate aw. Launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla, Khrih na na sep uh mah bangin na na sepsak un. A neu 6na. Amaute muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, Khrih sila na hihna uh hangin Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un. A neu 7na. Mihingte na a sem bang lelin kingaihsun loin, Topa na a sem bangin kingaihsun unla, thanopna tawh sem un. A neu 8na. Salte ahi a, sal ahi lote ahi zongin, na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei un. A neu 9na a patna lam, tote aw, tawn gawpgawpnate zang nawn kei un. Note le na silate uh vantung panin to khat khutnuai-ah a om na hihna uh le tua Topa in kuamah maitang zahtak tuam nei loin a kibangin mi khempeuh thu a khen ahihna thu na phawk un. Tu zingsang i gen ding thu pen sila le tote thu hi citciat a, nidangin tua bang om ngei ahihte hangin tu hun ciangin ah i zak mengmeng thu hi nawn lo ahih manin thuluipi khat tawh kibang hi. Ahi zongin hih hun laitakin ah Israel gam ahi zongin, Asia Minor sung ahi zongin, Roma ukna sung ahi zongin, sal neihna, tote in ah salte nei a, salte hong zuak a, Lai Siangtho sungah i zak ngei bangmah in ah a salte uh pen siktulsa tawh a maitang a taltangah ciamteh in, ama min, a topa min pen khuai lamthang ahih leh a sal i taltang tungah ke cih khawng gelhsakin a mang nawn lo dingin ciaptehna nasiatakin ah tua hunin nei ngei hi cih i za ngei a. Topa Jesu hunin ah a kigen ciangin le thuciam thak hunin hih Roma uk sungah ukna nuai-ah sal kici peuhmah pen a awn sim loh, a mak simin ah, a million simin ah om ding hi ci-in ah kigen hi. Tua bang hun sungah i Topa Jesu i gupkhiatna thu le Tapidaw Khristiante i culture, yinchimu, ngeina thak khat hong lut tak ciangin hih lai munah Paul in tua thu lah palsat thei lo ahi hangin ah ngeina thak a na gen na hi a. Ei a dingin tuma kum 2000 thu tawh kibang hi. Ahi hang tu hun a dingin i ngaihsut dingin, den ciang i ngaihsut khempeuh i ngaihsut kawmin ah dap pha in ah i ngaihsut theih dingin, tu hun ciangin ah MD cih bang, CEO cih bang, Okatha cih bang, Nyunjayimmu cih bang, Tamada cih dongin ah i nei a, tuate i makaihna khut nuai-ah kipua dimdiam a nasem i hih laitakin, kumpi lamah ahi zongin, company lamah ahi zongin, NGO lamah ahi zongin, nidanga sal le to neih bang lian ahi lo hangin ah i panmun dimdiam tawh a kizom veve i hihna khat lamah lungngai kawmin, tu laitakin ah midang gen lo i Zomite a sawt nai lo laitakin Piang Ngaih Don cih khat Zomi khempeuh in a min za citciat ahi. Tua nu pen tua bang tuahkhakna tuak kha kei leh Piang Ngaih Don leitungah a om lam zong thei lo ding hi. Tunai diang mahmah in Haimualte Vung Deih Cing a cih khat, tua bel cibuang kei in ah inn lam tung kik in, kha sagih bang a sep khit cianga sumpia khat zong ngah lo a, ama i sep thaman khempeuh ama i agent-te tang dingah kipia khin ah amah a inn a tung kik Haimualte khat zan diang mah in ah om a. Tunung diang mahmah in ah ka veng uh Ciauhtada Yesakhan ah i sanggampihte hon khat kiman in ah hong kiau. Khat lam panin inn nasem nidang tawh kibang nawn lo ahi hang, tua inn nasep dinmun mah tawh nu le pa vakin inn le lo lamin a om pawlkhat omte hangin nuntakna a pia pawlkhat zong om veve, bawlsiatna thuak tampi tak om veve cih zong i lungsim sungah dap phah in ah hih Lai Siangtho mun i lungngaih ding le ei koi munah om zaw a, koici banga kalsuan ding hiam cih i ngaihsut dingin tu zingsang i Lai Siangtho in ah hong lamlah khat in ah ngaihsun hang. Masa in ah a neu ngana ah, silate aw, launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla. Tu zingsang in ah a kammal sila, sal, innteng cihte pawl a gen den dan ding ka ngaihsun kei a, ahi zongin silate, nasemte, bangci bangci te leh galmat a matte maw, ahih kei leh a lei a leite maw, ahih kei leh koi bang dana sila sem cih i gen kei ding, ahi zongin tua hun a omte om hun bangin ah silate aw, hih lai munah launa le linna tawh ci zawzen ahi. In khat veivei sila dinmun, nasem dinmun ah thanemna le i tote, i makaite, i hong makaihte in ah, i okkathahte in ah hong koici makaih ding hiam ci-a launa le linna zong om thei phial ding a, hih lai munah launa le linna tawh leitung tote uh thu na mang unla. Hih santakah Paul in a kammal zat, siam taka na zat pen leitung tote, tote ci a, leitung tote cihsak ziau. Te uh thu mangin, thu mang unla, Khrih na na sep uh mah bangin lungsim takpi tawh a na na sepsak un. Sal, innteng, sila i khin ahih manin Khazih khut nuai-ah thu um kician khat ahihna tawh Khazih adinga nasep ngei bang dan pian mah in, tua lim mah la in ah na tote uh, leitung tote uh i na na sepsak un ci-in ah salte ahih kei leh silate hih lai munah na hanthawn hi. A neu gukna ah hong pahtak uh deihna tawh amau muh sung bekin, hih bel amau muh sung bekin Kawlte in ah maitangah ရှိမှတစ်မျိုး ကွယ်ရာမှာတစ်မျိုး a cih, amau muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, Khrih sila na hihna uh hangin Pasian hong deih bangin lungsim takpi tawh na sem un. Na nasepnate uh leitung na tote uh in na sem na hih uh hangun Khrih sila bangin kingaihsun unla ci, hih kammal nih na zang ahi uh. To ahih cianga leitung to ci-in, a hiang ama sila ahihna pen Khrih sila na hihna uh hangin ci-in ah, tua leitung tote i sila maimai hi loin Topa Jesu Khazih i sila ahihna na na thuk gen hi. Hih lai munah tua hunah a kigen hih kammal sungah i muh, amaute muh sung bekin tua ci gamtat kei unla, muh ah hi taleh, muh lo ah hi taleh, a simtham nangawn a nuntakna uh citakin kalsuan un. Tuhun ciangin Mangkam a kigen den integrity. Koici koici hitaleh i siate, i makaite i muh hi bek hi loin ah, a muh loh nangawn ah citak thuman ah i kalsuanna pen hih lai munah thupi mahmah in na thupi sim a. Tua ahih manin ah amaute na tote uh i muhna bek ah hi loin amau muh loh nangawn na gamtat uh pen bang lim hiam cih leh Khrih sila na hihna uh lim na langsak un ci-in ah a kamna kan gen ni ci lehang, Khristiante, Pasian thu um mite nisim i nuntakna ah mi mai en bek ding hi lo a, Khazih maitang enin citak le thuman tawh kalsuan ding i hi cih hong gen Lai Siangtho kammal khat ahi hi. A neu 7na ah dena i gente i a maban zom a na tel genna hi lel danin ka mu a, mihingte na a sem bang lenin kingaihsun loin Topa na a sem bangin kingaihsun unla thanopna tawh sem un. A kipanna ah launa le linna tawh a cih hangin a taktakin lausa, lingsa, patausa, dipkuasa in ah na sem ding hi lo a, thanopna tawh tua nate sep ding ahi a, tua nate i sep laitakin leitung tote na sem bangin kingaihsun loin Pasian na sem bangin kingaihsun un ci-in ah a na hanthawn na hi. A neu 8na ah salte hi a, sal ahi lote ahi zongin na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei un. Hih lai munah sal ahi a, sal ahi kei zongin liangko kikimna lianpi khat Paul in a na gen na hi. Tungsiah, nuaisiah, ulian, nautang cih i kineih hangin a taktakah hih i Lai Siangtho mun hong gen pen na hoih a sem mi khempeuh, thuman thutak tawh citaka na a sem mi khempeuh Topan thaman pia ding hi. Kam dangin gen ni ci lehang, tote nangawn zong a cihtak kei thuman kei uh leh tua tawh kizui-in sal, nasem, za neu zaw i hih hangin ah cihtak thumanna tawh na i sep leh i sepna tungtawnin Pasian in thaman hong pia ding hi ci-a hih lai munah na na gen a, thaman pia ding pen a company-te, a kumpite, a tote i masa zaw loin sepna tungtawna mitmuh khinkhian Pasian kiang panin thaman hong tung ding ahi, a ci hi. A tawpna, a neu 9na ah, tote aw, silate in note hong bawl mah bangin note in zong amaute lim bawl unla, tawn gawpgawpnate zang kei un. Tua masiah ah silate thu a gen hangin hih a neu 9na panin ah tote thu tawh na gen a, sila le to dinmun pen a kipsak mahmah tawh kibang napi-in hiah Paul in a sunga thu a tel genna ah, tote, na silate un ah hong lim bawl mah bangin na salte uh zong limtakin ah na bawl unla, tawn gawpgawpna, hih gawpgawpna, ngongtatna, bawlsiatna zang vet kei un, na ci hi. Amaute in note hong lim bawl bangin note in zong amaute lim bawl kik un, a cih ciangin hih lai munah sila le to kikalah kihtak zahtakna om nawn lo, ki-itna, kilimbawlna, kithupisimna tawh kalsuan khopna thu a na gen hi. A banah note le na silate uh vantung panin to khat khut nuai-ah om na hihna uh, hih lai munah to, sila thu, to om nawn lo hi, sila thu om nawn lo hi ci loin Paul in na gen ciangin ah, siangtaka na genna thu, a na gen nop thu in ah, vantungah to khat nei hi hang. Tua vantung Topa i nuai-ah i vekpi-in sila ahih kei leh nasem hi khin hi hang cih a na gen nuam zong hi kha ding a, tua ahih manin vantung panin to khat khut nuai-ah om na hihna uh ci-in na genin, tua khit ciangin ah tua Topa in dena i gen bangmah in ah, hiah a na gen kik in ah, kuamah maitang zahtak tuam nei loin, mai et tuam nei loin, thupisim tuam nei loin, mi khempeuh a kibangin thu a khen ahihna na phawk un. Dena i genna thaman piakna na genin, hih lai munah salte tungah thaman piakna na genin, tote tungah thukhenna na gen hi. Salte tungah mi khempeuh amau gamtat hoih tawh kizui-in Pasian in thaman pia ding hi in ci a, tote tungah mi khempeuh mai et tuam nei loin a kibangin Pasian in thu khen ding hi, a na cih ciangin Jesu nuai-ah mi khempeuh i dinmun a kikim loh hangin, i nasepzia a kikim loh hangin, i sepzia tektek tawh Pasian mai-ah to khat bek a nei, ama nasemte liangko kikim hi hang ci-in ah hih to le sela thu ah Paul in hong na hilh ahi hi. Tua ahih manin tu laitak ah i dinmun, i sepna, innkuan sung nangawn ah i dinmunte lungngai kawmin hih thu tungtawnin ah i thalak ding. A nunung in ah sila neih thu, Paul in ah sila le to thu thalnial vet lo hi lai munah. Pasian tate i hih manin to om nawn lo hi. Sila le sal neih ding hi nawn lo hi, na ci kilkel loin, ahi hangin ah a thalnial sangin damzolna tawh silate koi bang gamtat dinga, tote in koici gamtat dinga cih sila le dinmun thu a na genna i mu hi. Nihna ah limtaka nasep ding na na hanthawn hi. Koikoi ah na sem ta lehang, koi lai munah mapang ta lehang, simtham zulhzau lungsim nei loin thuman cihtakna tawh na a semte, a neu pen nasemte nangawn zong Pasian in a hun a cin ciang hih leitung mahmah lapsanna a piak tampi tak i gen ding a om dinga, tua mah bangin vantungah hong lamsang ding Pasian, thaman hong pia ding Pasian nei gige hi hang cih hong langsak a, thumna ah mi khempeuh in to khat bek nei hi hang. Hih leitungah ei sangah makai zaw, ulian zaw khatkhat om tei ding hangin, tuate i tungah to khat bek a nei, tua nuai-a nasemte hi hang, liangko kikimte hi hang cih hong langsak Lai Siangtho mun hi. I tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen.